di parborhat ni ibotonami on, di paradaton ni hita habatahon i na so maralo tu roha ni Tuhanta. Ro do hami hulahulamuna mambahen saput ni ibotongkon. Asi ma roha ni Tuhan, manaputi na uli, manaputi na denggan ma ulos saput na huboan hami on. Jadi di hamu berenami saluhutna, tingkos do i songon na nidok ni amanta pandita nangkin, lungun roha. Alai lungun ni roha i unang lupa hamu mengkel marlas ni roha. Sebenarna parlao ni ibotongkon inangmuna on, silas ni roha nama on. Terbuka ma di hita hajolmaon. Huilala molo dilehon Tuhan umurna dope 10 taon nai, mungkin manusai nama. Alai on ma na undenggan dipangalap ni Tuhanta di ibotonami on. I pe antong, ias ma rohamu, asa tulus imana mandapothon Tuhanta pardenggan basa i. Di siala ni i, di paradaton ni halak Batak i, ro do hami hulahulamu mamboan saput ni ibotongkon. Asi ma roha ni Tuhan, manaputi na uli, manaputi na denggan ma on tu hamu angka tininggalhon ni on ibotonami on. Jadi ito, nian badanmu do na mate. Jala yakin do ahu anggo tondim mangolu do ito. Ro hami hulahulam pasahathon ulos saput manang na ulos parpudi tu ho. Saput ma on angka na uli na denggan tu pinomparmu na nitinggalhononmu. Adong hata ni natuatua na mandok, ganjang tuang ni ruma, ganjangan tiang ni sopo. Nunga siganjang umur ho ito, sai umganjang ma umur ni angka na tininggalhononmu. Jadi on pe ito, jalo ma saput na sian hulahulam on. Bereng ma ito, ilu ni datulang i. Bereng ma ito, mangandung di datulang i. Pasahat ulos saput i. Horas. Horas. Di hamuna pinompar ni ibotonami on, ima Ompu Depson boru Simamora. Hami pe tutu hula, tulangmuna Pakpahan. Tongtong do mangido tangiang hami sian Amanta na martua Debata, asa anggiat di pudian ni ibotonami on angka sitorop pinompar hamu tu tingki na naeng ro, angka siganjang umur. Asa songon pandok ni natuatua ma dohononku, ganjang aek di bondar, tio aek di sumur. Nga siganjang umur be ibotonami on, sai ganjang ma umurmuna tu angka tingki na naeng ro jala sitorop pinompar. Ima tutu. Sibotboti ma hami. Mauliate ma di raja i tulangnami Pakpahan. Dohot on hupasahat hami ma tu hamu raja ni dongan sahutanami. Manauri hami sian dongan sahuta. Dohot do hami di na laho mangulahon acara parmompoon di bagasan tingki on di parnangkok ni mata ni ari on. Di hamuna pinompar ni tutu saluhutna, di na laho mangulahon ulaon saur matua on, di bagasan las ni roha ma hamu, alai tong masuan dame na sian Tuhanta i. Ima pangidoannami sian dongan sahuta. Songon i ma nang di hamuna hulahulanami, raja i Simamora, tangkas do nangkin huparrohahon hami naung dipasahat hamuna ulos parpudi, ulos saput ni natuatua on. Na sada pintapinta ma i tong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat saput ma angka na uli, saput ma angka na denggan tu saluhutna pinompar ni natuatua on di pudian ni natuatua on. Ima tutu. Jala suang songon i ma nang di hamuna tulangnami raja i Raja Pakpahan, tangkas do nangkin dipandu hamuna asa anggiat sude pinompar ni natuatua on tong marlas ni roha di paborhat ni natuatua on. Jadi anggiat ma tutu angka na uli hata na denggan na pinasahatmuna i angka tulang dohot angka hulahulanami, Saput ma i tu sude pinompar ni angka natuatua on. Jadi sian hami dongan sahutamuna, ba songon i ma ra na boi hata panaurion sian hami. Molo angka hata na uli na denggan annon, boi dope sian hami tingki na maracara hami. Gabe, gabe. Jadi pos ma rohanami amang, songon i ma nang di hamuna angka na marhahamaranggi, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna do gabe. Ai tung tangkas do huida hami hamuna masipaolooloan. Asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe inang naung saur matua on. Sai gabe ma tong hamuna angka pinompar na naposo. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sahat taulahon di acara parmompoon on. Sahat ma tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami dongan sahutamuna. Mauliate ma. Mauliate.